Ay, kakurin, basta hubas. Wow. Lubot na, kay nakilig. Kaya kuya, ginhimo ini envelope. Mawa kay kumbado niya, no? Ay, sa inyo mga lola, kayo may kamutan. Tay. Kas, di pa ini maumirla. Di pa ini to, hubas gud ito. Dati kay sa Rizal, ang mga kay Rizal, matalit mo kay pag-meet, may unggoy ba? Rizal Taylor. Binalaba. Rizal? Rizal Taylor. Victory. Oh, Limpon. Limpon ito nito, binalabag, eh. Sa Limpon, oh. Ah, okay.